Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Gabriel Romi deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah, projek Jematan Marudi ke sebedau tu dipadahka projek sakit diatu udah 2% tauka 12 hari dulu digaga ari langgur projek. Nerangka pekara tu Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, tu bepun ari perintah mutus ngemadu ke kontraktor sebedau nya lalu ngiga kontraktor baru. Ko iya, kontraktor pekerjaan Piasau Konkrit Sendirian Berhad mandang ke pemeras nembuk ke projek ke berungkus 116.5 juta ringgit nya dalam kandang 2 tahun udah sidak ngambil projeknya bulan Oktober 2022. As you know, the first contractor has failed to complete the job. So the government decided to appoint a rescue contractor. Uh, rescue contractor is Pekerjaan Piasau Konkrit Sdn Berhad. This bridge now cost about 116 million 900,000. They commenced their work on 20th October 2022 when the Premier visited this Marudi the other day. They promised to the Premier this bridge should be completed 2 years from that day. Ia nerang ke perkaranya maya dirandau udah ke ngabas projek Jematan Marudi di Marudi hari 2 tu tadi. Datuk Amar Douglas Uggah ke megak Menteri Infrastruktur angga pemansang penyangkai kapal madah ke diri andal kompeninya ulih nembuk ke projek berpun ari kereban angga orang gawak ke bisi di Kembuan Sida. Today we have seen the progress. We are all very pleased. You can see the difference. I think 1 year ago when we visited this place was almost tidak ada apa-apa aktiviti. Sekarang kita balik, kita nampak aktiviti banyak, banyak work has been done, and according to JKR, this project is 2% ahead of schedule. Berita udah tu. Pengerami nyambut Hari Raya Aidilfitri di pedaknya di Pelasar Keengkeman dikena rakyat pupu bangsa engkau jalai pengarap di menua tu negap ke kaul engkau pangan diri. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah penyerakup ke dikumbuan tu nejuk ke Sarawak nyadi negeri ti terbilang nama. The spirit of togetherness and understanding should be strengthened and nurtured over time, so that we can continue to build more harmonious and inclusive society. I would like to remind everyone that we must be vigilant against any form of extremism, playing along with emotional manipulation or narratives, but instead to work together to promote empathy, compassion, and mutual respect. We must stand united and resolute in our support for the GPS government under the wise and visionary leadership of the Right Honourable Premier as we work together to achieve our vision of a developed state by the year 2030 as embedded in the post-COVID-19 development strategy 2030. Ia berjakuk menyinyak bak pengerami nerima pengabang Aidilfitri 2023 bak rumah ia di Kuching hari 2 tu tadi. Bak pengeraminya Datuk Amar Awang Tengah engkau bini Datuk Dayang Morliah Datuk Awang Daud nyambut penatai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg engkau bini Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang. Maya pengeraminya Premier Sarawak diberi upis pemansang kayu rambut Sarawak Pusaka sebuah basikal kedigagak ngenak buluah. Kelimpah harinya pengerami belak digulu urung 300 ikut pengabang ke Bukai ti belak dinah engkau macam bangsa pemakai serta berperindang begulai engkau artis menuatu. Agi nampung isi berita. Bup Women Practicing Resilient Self-Care and Well-Being in Academia, siti bup ke dikarang dikena meransang pemujur orang indu ba perkara akademik serta berkongsi ke tiba jalai cerita pemujur sida. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, orang indu empai datai ba penduduk ke pemadu tinggi tajak udah mujur ba pelajar. Kok ia bupnya mai pemaca meransang diri mujur ba pengawak pelajar hari cerita peransang sidak ke udah mujur ba penghidup. This book sets out to empower women in academia to unite in sharing their stories, inspiring, supporting and encouraging one another to better navigate the academic world, providing international perspectives of success stories and practical advice from academic women at all levels. This book equips readers with strategies to navigate their careers and well-being in higher education. This intersection provides ripe opportunities to showcase strategies for positive systemic change. Ia berjakuk menyiap maya pengerami berjadi ke Bup Women Practicing Resilience, Self-Care and Well-Being in Academia di Tegas Digital Village Kuching hari dua tu tadi. Nangkannya bak jakuk berjadi ke pengawak sarinya Sapit Premier Sarawak, Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, madah ke bupnya tahu benar mai pemaca nemu enggau lenak berkawal pengawak ngagak pemutus. Ia belak madah ke diri berasai temegah hati enggau pemujur pengarang bup ti berkongsi ke cerita pemujur orang indu bak perkara pelajar. I want to thank everyone who has come out to support the authors today. Your presence here shows that you share in the excitement and enthusiasm for this book, and your support will mean a great deal to not just the authors, but to everyone here this afternoon. Because I learned a fair bit just now from when listening. I believe that this book has the potential to touch the hearts and minds of many people, and I look forward to seeing the impact it will have on the world, even for the jungle of Borneo. To the authors, I want to say that your work has not gone unnoticed. That's why I always said you do good works, ma. Otherwise, I won't help to promote. Oh. Your dedication to your craft and your willingness to share your story with the world is truly inspiring. Berita ditatau, Kaban Parlimen Selangau Edwin Banta bersemaya dekat nyaup rakyat dia hendak ngira bangsa engkau jalai pengarap sama belang ngasai ke pengelantang penghidup. Ia madah ke diri nak ke alah negi ke hak rakyat ditatau baik ke bak perkara penghidup tau ke bak pemansang pelajar. Saya berjanji saya akan sedaya upaya membantu. Membantu dari segi pendidikan ini kita tadi, membantu dari segi pelajaran supaya semua kita boleh muncul macam. Yang datai ke semayanya bab pengerami Ramah Tamah Aidilfitri Kampung Baru Tatau Empai Lamak tu tadi. Bab pengeraminya ia megak bisik ngungkup ke geran projek Mit Menu Pesisir MRP RM25,000 bagi Komiti Pemasang Enggau Penglikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Baru Tatau. Berita diteruskan kau pengawak ngagak projek ngemanah ke Jalai Lingga nyentuk Skayet dia tu benung mujur di pejalai ke. Kaban Kursi Negeri Lingga Dayang Norazah Awang Sohor Madah kelimpah harinya projek Jembatan Lingga Sebuyau disadang tembuk bulan November tahun tu. Kok ia bak kampung Agropolitan Seduku, projek ngadu ke gelanggang futsal dekat digagak nengah projek Transformation Mendo Pesisir RTP tidak berengkah endak lama lagi. Yang nerang ke perkaranya maya berjadi ke pengerami Ramah Tamah Aidilfitri 2023 Kampung Agropolitan Seduku di Lingga hari Satu tu tadi. Nambah kejakuk ia, Dayang Norazah madahka ia bendung ngatur belanja dikena ngadu ke Masjid Kampung Agropolitan Seduku. Berita kepenudi ngali hari tu. Kaban Kursi Negeri Tamin Insinyur Christopher Gira Sambang udah ngungkup ke belanja RM100,000 ngagai Gereja Katolik Saint Michael Sibu Jaya ke dia tu benung digagak. Kau ia projek gerejanya berkena ke belanja 6 juta ringgit boleh dikena 3,000 iku enti udah tembu ilap. Ia berjakuk minyak maya pengerami fundraising dinner Gereja Saint Michael ke diatur bak Dewan Serbaguna Sekolah Secondary Saint Elizabeth Sibu empai lamak tu tadi. Awak nya dikena Insinyur Christopher mai raban Kristian besaup enggau gereja ngembing sereta ngatur program pengarap ungkup nembiak. Naka tu dulu berita nukas Iban ngalih hari tu begulai enggau aku, Gabriel Romi. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke Buletin UKAS, kitai meda pengerichah pengerami nerima pengabang Aidilfitri 2023 ke diatur Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan di Kuching hari 2 tu tadi. UKAS #bekunsi penerang ke amat.